ሰላም እንዴት ናችሁ ተማሪዎች? በዛሬው ቪዲዮአችን የምናየው የግሬድ 11 ጂኦግራፊ ዩኒት 4 ግሎባል ፖፑሌሽን ኤንድ ዳይናሚክስ ኤንድ ቻሌንጅስ የሚለው ነው። የዓለም ላይ ያለውን የህዝብ ቁጥር መለወጥ ተለዋዋጭነቱንና ቻሌንጁን ነው የምናየው። በዚህ ዩኒት ላይ የምናየው ምንድነው? ዩኒት 4 ላይ የምናየው ለርኒንግ አውትካሙ ይሄን ዩኒት ካየን በኋላ ይሄንን ምዕራፍ ካየን በኋላ ተማሪዎች ምን ነገር እናውቃለን ስንል አንደኛ ኤግዛማይን ዘ ትሬንድስ ኦፍ ወርልድ ፖፑሌሽን ግሮውዝ ዓለም ላይ ያለውን የህዝብ ቁጥር መጨመር እንዴት እየጨመረ እንደሆነ ሪኮግናይዝ ዘ ኪ ፋክተርስ ቢሃይንድ ሜጀር ፖፑሌሽን ፕሮብለምስ ሌላኛው ደግሞ ይሄ ከህዝብ ቁጥር መጨመር ጋር የሚመጡ ችግሮች ዋና ቁልፍ ምክንያቶች ፋክተሮች ናቸው የምንላቸውን ሪኮግናይዝ እናውቃለን። ኮምፔር ኤንድ ኮንትራስት ዘ ፖፑሌሽን ግሮዝ ትሬንድስ ኦፍ ሊስት ዴቨሎፕድ ካንትሪስ ኤንድ ሞር ዴቨሎፕድ ካንትሪስ ሌላኛው ደግሞ ዝቅተኛ እድገት ላይ ባሉና ከፍተኛ እድገት ላይ ባሉ ሀገራቶች መካከል ያለው የህዝብ ቁጥር መጨመር ኮምፔር የሚመሳሰለውና ተመሳሳይነታቸውና ተቃራኒነታቸውን አይተን እናወዳድራለን። የመጨረሻው ደግሞ አሰስ ዘ ፋክተርስ አንደርላይንግ ኢንተርናሽናል ማይግሬሽን ሌላኛው ደግሞ ለዓለም ህዝብ ቁጥር ስደት ምክንያት የሆኑ ነገሮችን እናያለን ማለት ነው። ኢንትሮዳክሽኑን ስናይ ፖፑሌሽን ስተዲ ዋን ኦፍ ዘ ቶፒክስ ከቨርድ ባይ ጂኦግራፊክ ኤዱኬሽን ኢን ስኩልስ ኮሌጅ ኤንድ ዩኒቨርሲቲስ እንግዲህ ፖፑሌሽን ስተዲ ህዝብ ቁጥር የምንለው በጂኦግራፊ ትምህርት ላይ በትምህርት ቤቶች በኮሌጆች ላይ በዩኒቨርሲቲዎች ላይ በስፋት የሚታይ ርዕስ ነው። ፖፑሌሽን ጂኦግራፊ ኢዝ ዘ ብራንች ኦፍ ጂኦግራፊ ዳት ዲልስ ዊዝ ፖፑሌሽን ኢሹ ፖፑሌሽን ጂኦግራፊ የምንለው ወይም ፖፑሌሽን ጂኦግራፊ የምንለው ስለምንድን ነው የሚያጠናው? ስለ አንዱ የጂኦግራፊ ብራንች ነው፣ አንዱ የጂኦግራፊ ቅርንጫፍ ነው። የሚያጠናውም ስለምንድን ነው? ስለ ህዝብ ቁጥር መጨመር ጉዳዮች ላይ ነው። እና the study of population geography focus on the size, composition, spatial distributions, changes in populations across time ነው። እናም ይሄ ፖፑሌሽን ጂኦግራፊ ምን ላይ ፎከስ ያደርጋል? ምን ላይ ትኩረት ይሰጣል ስንል ሳይዝ ብዛቱ ላይ፣ ኮምፖዚሽን አቀማመጡ ላይ፣ ስፓሻል ዲስትሪቢዩሽን ስርጭቱ ላይ፣ changes in population ከጊዜ ወደ ጊዜ ያለው ይሄ የፖፑሌሽን ወይም የህዝብ ቁጥር ለውጥ ነው። እና 3 essential processes namely fertility, mortality, migrations defines the patterns of population growth የህዝብ ቁጥር መጨመር ግሮዝ ፓተርኖቹ የምንላቸው 3 ፕሮሰሶች አሉ። አንደኛ ፈርቲሊቲ ማለት የውልደት መጠን፣ ሞርታሊቲ ደግሞ አለ። ሞርታሊቲ ደግሞ የሞት መጠን፣ ማይግሬሽን የምንለው ደግሞ ስደት የምንላቸው ነገሮች የህዝብ ቁጥር መጨመር ላይ ትልቅ ፕሮሰስ ናቸው። ኢሴንሻል ጠቃሚ ፕሮሰስ የምንላቸው ናቸው ማለት ነው። The global population dynamics that have their effects on global resource availability and demand global population ራሱ ዳይናሚክስ ይሄ የህዝብ ቁጥር መለዋወጥ ራሱ ዓለም ላይ ያለውን ይሄ የተፈጥሮ ሀብት ዴማንድ ወይም ፍላጎት ላይ ራሱ ለውጥ ያመጣል። rapid increase in population over the last few decades has put significant strain on the worldwide ecosystem እናም ይሄ ለቀደምት ለነበሩት ዲኬት እየጨመረ የመጣው የህዝብ ቁጥር በጣም ዓለም ላይ ያለውን የኢኮሲስተም ወይም ስነ ምህዳር ላይ ብዙ ለውጥ ፈጥሯል ማለት ነው። the modern world appears to be characterized by the experience of potential population expansion modern world አሁን ላይ ያለው ዘመናዊ ዓለም የምንለው ካራክተራይዝድ የሆነው አሁን ላይ ምን እየታየ ነው ስንል በጣም ኤክስፖኔንሻል ፖፑሌሽን ኤክስፓንሽን በጣም ከመጠን ያለፈ የህዝብ ቁጥር መስፋፋት እየታየበት ነው። this in turn results in inadequate food supply, insufficient supply of non-renewable resource, overexploitation of renewable resources and environmental degradation እነዚህ ነገሮች ደግሞ ከፍተኛ የህዝብ ቁጥር መጨመርና መስፋፋት ደግሞ ምን ይፈጥራል? inadequate food supply ዝቅተኛውን የምግብ አቅርቦት እንዲሁም insufficient supply of non-renewable resource እነዚህ ምንድነው የምንላቸው የማይታደሱ ሀብቶች የምንላቸው ወይም የማይታደሱ ሀብቶች የምንላቸው እነዚህ ሀብቶቻችን ሰፕላይ ወይም አቅርቦት በጣም እየቀነሰ ይመጣል። ኦቨር ኤክስፕሎይቴሽን ኦፍ ሪኒዌብል ሪሶርስ እነዚህ ታዳሽ ሀብቶች የምንላቸውን ደግሞ ከመጠን ያለፈ ብዝበዛ ይፈጠርባቸዋል። ኢንቫይሮንመንታል ዲግራዴሽን ይሄ አካባቢ መለወጥ መቀነስ እናይበታልና population geographers have focused their attention on the study of population growth patterns and international migrations and their response to the imbalance links between the pace of population expansion and socio-economic process እናም እነዚህ ፖፑሌሽን ጂኦግራፈርስ ስለ ፖፑሌሽን የሚያጠኑ ጂኦግራፈሮች ምን ላይ ነው ፎከስ የሚያደርጉት? ፖፑሌሽን የሚያጠኑት አንደኛ ግሮዝ ፓተርን እንዴት እያደገ ያለበት ፓተርን፣ ሁለተኛ ደግሞ ሌላኛው ደግሞ ኢንተርናሽናል ማይግሬሽን in response to the imbalance links between ይሄ ኢንተርናሽናል ማይግሬሽን ወይም ይሄ ዓለም አቀፍ ስደት የምንለው ማለት ነው።
ፖፑሌሽን ኤክስፓንሽን በሶሾ ኢኮኖሚክ ፕሮግረስ መካከል አን ኢምባላንስ ሊንክ ወይም የተስተካከለ ሊንክ አለመኖሩ ነው ብለው ያስባሉ ማለት ነው። አዘ ሪዛልት በዚህም የተነሳ this lessons covers both populations growth trends and some of the issues that comes with a high population increase እና ስለዚህ ይሄ ሌሰን የሚያጠናው ምንድነው ፖፑሌሽን ግሮዝ እና እንደ ከፍተኛ የህዝብ ቁጥር መጨመር የሚያመጣቸውን ኢሹዎች ወይም ጉዳዮች ነው። 4.1 ላይ የምናየው the growth of the world population የዓለም ቁጥር መጨመር የዓለም ህዝብ ቁጥር መጨመር ማለት ነው። ሶ የዓለም ህዝብ ቁጥር መጨመር ምንድነው ስንል according to demographic transitional model of 4.51 ላይ እዚህኛው 4.1 ላይ እዚህኛው ላይ የምናየው ይኖራል እና በዚህኛው ዲያግራም መሰረት ወይም ዴሞግራፊክ ትራንዚሽናል ሞዴል መሰረት in the first stage countries normally exhibit a population growth with high levels of fertility and mortality በመጀመሪያው ስቴት ላይ ምንድነው በቃ ሀገራቶች ምን አይነት ነገር ነው የሚያስተናግዱት high levels of fertility and mortality ከፍተኛ የሆነ የውልደት መጠንና ከፍተኛ የሆነ የሞት መጠን ያስተናግዳሉ። the regular triangular shaped pyramid used to characterize more developed countries before the 7th and 8th centuries while relatively a few less developed countries fall under this category now regular triangular shape የምንለው ፒራሚድ ድሮ ላይ ይሄ ትራያንጉላር ሼፕ ፒራሚድ የምንለው የሚጠቀሙት የሚታይባቸው ሀገራቶች ዴቨሎፕድ ካውንትሪ ያደጉ ሀገራቶች ናቸው። በተለይ ከሰባተኛውና ከ8ኛው ሴንቸሪ በፊት ማለት ነው። አሁን ላይ ግን ለስ ዴቨሎፕድ የሆኑ ካንትሪዎች ራሱ ማለት ብዙም ያላደጉ ሀገራቶች በዚህ ትራያንጉላር ሼፕ ፒራሚድ ሬጉላር ትራያንጉላር ሼፕ ፒራሚድ ውስጥ ይካተታሉ። ምንድነው ይሄ triangular shape pyramid ስንል the youth population with a small old age groups fortress a rapid population grows as the youthful populations enter the productive period ይሄ የዩዝ ፖፑሌሽን ወይም የወጣቱ የአምራች ኃይሉ ፖፑሌሽን ፖፑሌሽን አለ ከዛ ደግሞ ትንሽ ቁጥር ያላቸው ትልልቅ ሰዎች ወይም አዛውንቶች አሉ ሶ ይሄ ምን ነው የሚያሳየን ይሄ በጣም ከፍተኛ የሆኑ ዩዝ መጠን ከፍተኛ የሆነ የወጣት መጠንና ዝቅተኛ የሆነ አዛውንት መጠን የሚያሳየን ፖፑሌሽን ግሮዙ ወይም የህዝብ ቁጥር መጨመሩ ላይ የሚታየው በጣም የወጣቱ ፖፑሌሽን በጣም ከፍ ብሎ መምጣቱ ነው ማለት ነው። እንደ ሰከንድ ስቴጅ ሁለተኛው ሰከንድ ስቴጅ ላይ ደግሞ እዚህ ዲያግራም ላይ ባለው ዴዝ ሬት ዲክሪዝስ notably among the children's age 0 to 5 while birth rate remains high indicating significant population growth ሁለተኛው ስቴጅ ላይ ደግሞ ምን ዴዝ ሬት ይቀንሳል በተለይ ደግሞ እነዚህ ከ0 እስከ 5 አመት ባሉበት እድሜ ላይ ያለው ሞት ቁጥር ማለት ነው። ነገር ግን በርዝ ሬት ግን የውልደት መጠን ግን ከፍተኛ ነው እና indicating significant population growth ይሄ ደግሞ አሁንም ከፍተኛ የሆነ የህዝብ ቁጥር መጨመርን ያሳያል ማለት ነው። The third stage is marked by decrease in birth rate owing mostly to socio-economic changes, urbanizations, widespread contraception uses. ሌላኛው ደግሞ ሶስተኛው ስቴጅ ላይ ደግሞ የሚያሳየን የውልደት መጠን ይቀንሳል። የውልደት መጠን መቀነስ ደግሞ ምን ነው የሚያሳየው አንደኛ ኢኮኖሚ ሶሺዮ ኢኮኖሚክ ቼንጅ የሶሺዮ ኢኮኖሚ መለወጥ አርባናይዜሽን ይሄ ከተሞች መዘመናቸው ዋይድስፕሪድ ኮንትራሴፕቲቭ ዩዝስ የኮንትራሴፕቲቭስ የምንላቸው የእርግዝና መከላከያ መድኃኒቶችን መጠቀም ያሳያል ማለት ነው። at this point በዚህ ፖይንት ላይ population growth continues at all a slower pace በዚህ ጊዜ population growth countries are slower pace በዚህ ፖይንት ላይ ወይም ሶስተኛ ስቴጅ ላይ ሲደርሱ population መጠናቸው እየቀነሰ ነው የሚመጣው ምክንያቱም birth rate እየቀነሰ ነው ማለት ነው። most industrialized countries experienced the demographic transitions in the 18th centuries transitioning from high birth and days rates to low births and days rates ነው። ሞር ኢንዱስትሪያሊስት ካንትሪ በደንብ የዘመኑ ይሄ ኢንዱስትሪ ወይም በደንብ ኢንዱስትሪያሊስት የሆኑ ካንትሪዎች ምን አይነት ዴሞግራፊክ ትራንዚሽን ከ8ኛው ሴንቸሪ ጀምሮ ከ18ኛው ሴንቸሪ ጀምሮ ምን አይነት ዴሞግራፊክ ትራንዚሽን የሚያሳዩት ወይም ይሄ በህዝብ ቁጥር መጨመር ምን አይነት ኤክስፒሪየንስ ምን አይነት ነገር ነው ያዩ ስንል አንደኛ ትራንዚሽን ፍሮም ሃይ በርዝ ኤንድ ዴዝ ሬት ቱ ሎ በርዝ ኤንድ ዴዝ ሬት ነው። ምንድነው ከፍተኛ ከሆነ ህዝብ ከፍተኛ የሆነ የውልደትና ከሞት መጠን ወደ ዝቅተኛ የውልደትና የሞት መጠን ነው የሚያልፉት። in the fourth stage በአራተኛው ስቴጅ ላይ ደግሞ ምንድነው የሚታየው birth rate falls to levels where they are equal to death rates resulting in slowly growing population አራተኛው ስቴጅ ላይ ደግሞ ምንድነው የሚታየው ኦልሞስት የበርዝ ሬት ልክ እንደ ሞት እስከ ሞት ሬት ድረስ ወይም በርዝ ሬት ይሄ የውልደት መጠን ልክ እንደ ሞት መጠን ወርዶ እኩል ይደርሳሉ ከሞት መጠን ጋር ማለት ነው የውልደት መጠን ወርዶ ማለት ነውና resulting in a slowly growing population ይሄ ደግሞ የሚፈጠረው በትንሽ ይሄ ደግሞ በዚህ ጊዜ ደግሞ እንትኑ ፖፑሌሽኑ ወይም የህዝብ ቁጥሩ ደግሞ ቀስ እያለ ነው የሚጨምረው ማለት ነው። in the fifth stage በአምስተኛው ስቴጅ ላይ ደግሞ ምን እናያለን birth rate rose
again but the death rate remained low bringing the stable or low population growth እዚህ ላይ ደግሞ አምስተኛው ላይ ድጋሚ በርዝ ሬት ይነሳል ዴዝ ሬት ደግሞ እዛው ሎ እታች ሆኖ ነው የሚቀረው በዚህ ጊዜ ደግሞ ስቴብል የተረጋጋና ዝቅተኛ የሆነ የህዝብ ቁጥር መጨመር ነው የሚታይበት ማለት ነው ሶ እዚህ ላይ ዲያግራሙ ላይ እንግዲህ እስካሁን ያወራነው ስለ ዲያግራሙ ነው ስለዚህ ፈርስት ስቴጅ ላይ በርዝ ሬት ምንድነው ሃይ ነው ከዛ ሞት ሃይ ነው ከዛም ዴዝ ሬት እንዴት ነው ሃይ ነው ናቹራል ኢንክሪዙ እንዴት ነው በሁለቱ መካከል ማለት ነው በበርዝ ሬት እና በዴዝ ሬት መካከል ያለው ልዩነት ምንድነው ስንል ስቴብል ኦር ስሎ ኢንክሪዝ ነው ዝቅተኛና የተረጋጋ ነው ፖፑሌሽን ፒራሚዱ ስንመለከተው ደግሞ እንደዚህ ነው ትራያንጉላር ናገርስ ከዛ ደግሞ ሁለተኛው ስቴጅ ላይ እንዳልነው ነው ሃይ ፎርስ ራፒድ ኢንክሪዝ ነው የሚያሳየው መጀመሪያ ሃይ ነው ስቴጁ ላይ በርዝ ሬቱ ከፍተኛ ነው ከዛ በኋላ ደግሞ ፎርስ ራፒድሊ ረሃብ አልኩኝ ሶሪ ዴዝ ሬት ደግሞ የሞት ቁጥር ደግሞ ወዲያውኑ ይወርዳል ከዛ ደግሞ ናቹራል በሁለቱ መካከል ያለው እንትን ስንል ራፒድ ኢንክሪዝ ነው በጣም ሁለቱም ፈጥነው ነው እየሄዱ ያሉት ሶስተኛው ላይም እንደዚህ በርዝ ሬት ደግሞ ይቀንሳል ከዛ ደግሞ ድጋሚ ዴዝ ሬት የሞት ቁጥር ደግሞ ልክ ፎርስ ሞር ስሎ በጣም ቀስ እያለ ይወርዳል እና ኢንክሪዝስ ስሎ ዳውን ሁለቱም ወደ ታች ይወርዳሉ ከዛ ደግሞ ስቴጅ 4 ላይ ደግሞ ምን ሁለቱም በርዝ ሬትም ዴዝ ሬትም ሎ ነው ዝቅተኛ ነው ፎሊንግ ኤንድ ዘን ሁለቱም ወደ ታች በመውረድ ሁለቱም ስቴብል የተረጋጋ ይሆናሉ የመጨረሻው ላይ ደግሞ ካስታውሳችሁ በርዝ ሬት ይጨምራል ነገር ግን ዴዝ ሬት እዛው ቦታው ላይ ነው የሚቀረው ሎ ነው የሚሆነው በዚህ ጊዜ ደግሞ ስቴብል ኤንድ ስሎ ኢንክሪዝ ነው የሚኖረው ማለት ነው Human population growth was modest until the mid-19th century when birth rates were only slightly greater than mortality rates. እንግዲህ human population እስከ 19ኛው ሴንቸሪ አጋማሽ ላይ ሞደስት ነበር birth rate ቀስ እያለን ከሞርታሊቲ ሬት እየጨመረ ሲመጣ ማለት ነው The human population has expanded significantly quicker than ever before in the 20th century. የህዝብ ቁጥር ከመቼም ጊዜ በበለጠ ከ20ኛው ሴንቸሪ በኋላ በጣም እየጨመረ መጣ ማለት ነው እየፈጠነ መጣ The majority of developed countries began the 20th century in the third stage of the model the majority of developed countries begins the 20th century in the third stage of the model with the dropping fertility in the fourth እንግዲህ ማጆሪቲ ኦፍ ዴቨሎፕድ ካንትሪስ በጣም ያደጉ ሀገራቶች የምንላቸው በ20ኛው ሴንቸሪ ላይ ሶስተኛው ስቴጅ ላይ ገብተው ነበረ ማለት ነውና ድሮፒንግ ፈርቲሊቲ የውልደት መጠን እየቀነሰ ነበር በመጨረሻ ፎርዝ ስቴጅ ላይ ደርሳሉ ማለት ነው less developed countries began this century in the first stage and progressed to the second stage by the middle of the century ከዛ less developed የሆኑ ካንትሪዎች ግን በጣም ቀስ እያሉ በማደግ ላይ የነበሩ ሀገራቶች ግን በዚህን ጊዜ በ20 ሴንቸሪ ጊዜ developed ካንትሪዎች ሶስተኛው ስቴጅ ላይ ሲደርሱ እነሱ ግን ገና ፈርስት ስቴጅ ላይ እየጀመሩ ነበር ማለት ነውና በሴንቸሪው አጋማሽ ላይ ሰከንድ ስቴጅ ላይ መድረስ ችለዋል and by the last few decades had entered the period of declining fertility እና በመጨረሻዎቹ ዴኬዶች ላይ fertility እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው okay the global population is still growing at slower rate than it has been since 1950s የግሎባል ፖፑሌሽን still እያደገ ነው በስሎወር ሬት ቀስም እያለ ቢሆን እያደገ ነው that it has been ከ1950 ጀምሮ ማለት ነው from 1 billion in 18 to 7.1 to 7.7 billion in 2009 እንግዲህ ከቢሊየን በመነሳት በ1950 ማለት ነው ከቢሊየን በመነሳት እንግዲህ ነው አይደለም በ18ኛው ሴንቸሪ ላይ ከቢሊየን በመነሳት ወደ 2019 ላይ ግን 7.7 ቢሊየን ደርሷል የዓለም ቁጥር ማለት ነውና the world population has dramatically increased በጣም በሚያስገርም ሁኔታ ነበር የጨመረው እና the global population will likely reach 8.5 billion in 2030 a 10% in cases እንግዲህ በ2030 ደግሞ ምን ተብሎ ይገመታል ወደ 8.5 ቢሊየን የህዝብ ቁጥር ያድጋል ተብሎ ይታሰባል 9.7 ቢሊየን in 2050 26% ኢንክሪዝ እዚህኛው ላይ በ2030 ላይ 10% ነው ከዛ ደግሞ በ2050 ላይ ደግሞ ወደ ስንት ይጨምራል 9.7 ቢሊየን ይጨምራል በ26% ማለት ነው ኢንክሪዝ ያደርጋል ከዛ በኋላ ደግሞ 10.7 ሚሊየን መቼ ይሆናል በ21ኛው ክፍለ ዘመን ማለት ነው 42% ይጨምራል also most likely scenarios is that the world population will continue to rise during these centuries there is 27% chances that may plateau or perhaps being the fall before 21st century እና አንዳንድ ሴናሪዎች ነገር ግን አሉ the world population during this በዚህኛው ሴንቸሪ ላይ እስከ 27% የሚጨምርበት ቻንስ ይኖራል እስከ ከ20ኛው ሴንቸሪ ከመግባታችን በፊት ማለት 22ኛው ሴንቸሪ ነው የሚባለው ከመግባታችን በፊት ማለት ነው
The range of possible trends in the three demographic components of population change, fertility, mortality and international migration determines the levels of certainty of population projection. ይሄ the range of possible trends demographic components የምንላቸው ወይም ለህዝብ ቁጥር መጨመር ለውጥ የምንላቸው ምንድናቸው ብለናል? የውልደት መጠን፣ የሞት መጠንና የዓለም አቀፋዊ ስደት ነው እና the medium variance estimates anticipates a drop in fertility in countries where big families are still common, a minor increase in fertility in numerous countries where women have less than 2 live babies on average during their lifetimes, and ongoing mortality decreases. እና medium variance estimate እንዳደረገው ወይም በግምት እንዳስቀመጠው ምን ብሎ ይገምታል? fertility in countries with big families are still common. በአንዳንድ ሀገራቶች ትልቅ የሆነ ቤተሰብ የተለመደ ነው። a minor increase in fertility in numerous countries እና በብዙ ሀገራቶች በብዙ ቁጥር ሀገራቶች ላይ ደግሞ ዝቅተኛ የሆነ የውልደት መጠን መኖር። እንዴት ነው ሴቶች በህይወት ዘመናቸው ውስጥ having less than 2 live babies እንግዲህ ከሁለት በታች የሆኑ ልጆች ሁለትና ከሁለት ያነሱ ልጆች እንግዲህ ማለት በሚወልዱበት ጊዜ ሲሆን ባላችሁ በመውለድ በሚችሉበት የህይወት ዘመናቸው ላይ ከዛ ደግሞ ongoing mortality decrease አለ ደግሞ እየሄደ ያለው የሞት ቁጥር መቀነስም አለ so between 1950 and the 2020s the average numbers of the live births per woman has decreased significantly in various locations and demonstrates ከ1950 እስከ 2020 ድረስ the average number of live births per woman the average number of live births per woman has decreased significantly in various locations ከ1950 እስከ 2020 ስንመለከት እንግዲህ አንድ ሴት በአቨሬጅ የምትወልዳቸው የልጆች መጠን እየቀነሱ መጥተዋል close to half of global population lives in Europe and North America, Latin America and Caribbean and Australia, New Zealand and Eastern and Southeastern Asia where lifetime fertility is below 2.1 births per woman roughly the level record for population with low mortality to have a growth rate of 0 in the long run. Close to the global populations እንግዲህ ወደ ዓለም ፖፑሌሽን ስንጠጋ አውሮፓ ኖርዝ አሜሪካ ላቲን አሜሪካ ካሪቢያን አውስትራሊያ ኒውዚላንድ ኢስተርን ኤንድ ሳውዝ ኢስተርን ኤዥያ ውስጥ ያለናቸው ያሉ እነዚህ ቦታዎች ላይ ዌር ላይፍታይም ፈርቲሊቲ ልጅ የሚወልዱት ከ2.1 ነው አንድ ሴት የምትወልደው ሁለት ወይም አንድ ልጅ ነው ለማለት ነው እና roughly the level required for population with low mortality to have a growth rate in the long run. Fertility remained above the global average 2090 primarily in sub-Saharan Africa. እንግዲህ የፈርቲሊቲ remained above the global average በ2019 ብንመለከተው ሰብሳሃራ ላይ 4.6 ነው ኦሺኒያ 3.4 ኖርዝ አፍሪካ ኤንድ ሶዘርን ኤዥያ ሰሜን አፍሪካና ምዕራባዊ ኤዥያ 2.9 ነው እና global fertility is anticipated to decline from 2.5 live births per woman in 2090 to 2.2 in 2050 and to 1.1 in 22 century according to median variant estimates. እንግዲህ median variant estimate እንዳስቀመጠው ከሆነ አንድ ሴት የምትወልዳቸው የልጅ መጠን ከ2000 እንግዲህ 2019 2.5 ነበር አይደለ ወደ 2050 ላይ ግን ወደ 2.2 ያንሳል ከዛም ደግሞ በ22ኛው ሴንቸሪ ላይ ወደ 1.9 እያነሰ ይሄዳል ተብሎ ይገመታል Sub-Saharan Africa is expected to experience the greatest decline in the total fertility እና Sub-Saharan ወይም ይሄ የሰብሳሃራን አፍሪካ ሀገራቶች ደግሞ በጣም ዝቅተኛ የሆነ የልጅ ውልደት መጠን ኤክስፒሪየንስ ያደርጋሉ ተብሎ ይታሰባል ማለት ነው with the predictions of additions of 1.1 billion people between 2019 up to 2050 the 90% increase Sub-Saharan Africa could account for more than half of the world population growth and expected to continue rising through the end of the century and now with the prediction additions እንግዲህ ከ2019 እስከ 2050 ድረስ 1.1 ሚሊዮን ህዝብ ሊኖር ይችላል በሚል ግምት አለ እና Sub-Saharan Africa could account more than half of the world population growth እና ይሄ Sub-Saharan Africa ሀገራቶች ደግሞ ይሄ የተገመተው ላይ እንግዲህ ግማሽ የሚሆነው ፖፑሌሽን ይጨምራሉ ተብሎ ይገመታል እና is expected to continue rising through the end of the century እና ሴንቸሪ እስከሚያልቅ ድረስም እየጨመሩ ነው የሚሄዱት ተብሎ ይታሰባል Eastern and South Eastern Asia Central
and Southern Asia, Latin America and the Caribbean and Europe and Northern America on the other hand are expected to achieve a peak populations and begin population decline by the end of the century. አሁን ላይ ደግሞ ኢስተርን ሳውዝ ኢስተርን ኤዥያ ሴንትራል and Southern Asia, Latin America, Caribbean, Europe, Northern America የመሳሰሉት ሀገራቶች ደግሞ ይሄ የፖፑሌሽን ህዝብ ቁጥራቸውን ጣራ ነክተው በሴንቸሪው መጨረሻ ላይ ዲክላይን ያደርጋሉ ወይም ይቀንሳሉ ተብሎ ይታሰባል ማለት ነው። by 2050 sustained population expansion will significantly rises food demand particularly in sub-Saharan Africa and South Asia. በ2050 ላይ ደግሞ sustainable population expanses sustainable ቀጣይነት ያለው የህዝብ ቁጥር መስፋፋት significantly rise food demand ይሄ የምግብ ፍላጎት መጨመር ፓርቲኩላሪ ይመጣል ተብሎ ይተሰማል በተለይ ደግሞ ሰብሳራን አፍሪካ ሀገራቶች ላይና ሳውዝ ኤዥያ ላይ ማለት ነው። adolescent fertility birth to mothers age from 15 up to 19 years remains high in some countries. adolescent fertility የምንለው ወይም adolescent የሚወልዱ ማለትም ኮረዳ እድሜ ላይ ያሉ እነዚህ ከ18 አመት ከ15 አመት እስከ 19 አመት እድሜ ላይ ያሉ እናቶች የሚወልዱት remains high in some countries በአንዳንድ ሀገራቶች ላይ በጣም ከፍተኛ ቁጥር አላቸው። colored in darker brown on the chart ይላል ምስሉ ላይ ታዩታላችሁ including እነዚህም ሀገራቶች እነማን ናቸው? ከ15 እስከ 19 የሚወልዱ several sub-Saharan countries Latin America እና Caribbean ናቸው። the adolescent fertility can have a negative health and social effects to both young mothers and their children and it is still a major cause of maternal and child mortality. ይሄ adolescent fertility የምንለው ማለትም ከ15 አመት እስከ 19 አመት ላይ የሚወልዱ ሴቶች እናቶች ኔጌቲቭ ሄልዝ እና ሶሻል ኢፌክት ይኖራል። በጤናም ሆነ ሶሻሊ ብንመለከት ኔጌቲቭ የሆነ ሄልዝ ኢፌክት ይኖራል። አወንታዊ የሆነ አሉታዊ የሆነ ሄልዝ እንትን የጤና እክል ያመጣል ይባላል። በተለይም ደግሞ አሁን ላይ ማተርናሊ በወሊድ ጊዜ የሚመጣ ሞት የህፃን ልጅ ሞትና የእናት ሞት የሚመጣው በዚህ ምክንያት ነው። እና between 2050 up to 2020 an estimated 62 million babies were born to mothers aged from 50 to 90s with 46% of these kids born in sub-Saharan Africa. ከ2015 እስከ 2020 62 ሚሊዮን የሚሆኑ ህፃናቶች ከነዚህ adolescent fertility የምንለው ማለት ከ15 አመት እስከ 19 አመት ባሉ እናቶች ተወልደዋል ይባላል። እና 46% የሚሆኑ ህፃናቶች ደግሞ የተወለዱት ሰብሳራ አፍሪካ ካንትሪ ውስጥ ነው። እና 18%ዎቹ ደግሞ ሴንትራል ሳውዘርን ኤዥያ ሴንትራል እና ሳውዘርን ኤዥያ ውስጥ ነው። 14% ደግሞ የሚሆነው ላቲን አሜሪካ እና ካሪቢያን ውስጥ ነው። ኢንዲያ፣ ናይጄሪያ፣ ፓኪስታን እንደ ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ ኦፍ ኮንጎ፣ ኢትዮጵያ and the United Republic of Tanzania, Indonesia, Egypt and the United States of America will see the highest population increases from 2090 up to 2050 in deciding orders of expected increases. እነዚህ ኢንዲያ፣ ናይጄሪያ፣ ፓኪስታን፣ ኮንጎ፣ ኢትዮጵያ፣ አሜሪካ ታንዛኒያ፣ ኢንዶኔዥያ፣ ኢጂፕት እና አሜሪካ ከ2019 እስከ 2050 ድረስ እንግዲህ ከፍተኛ የሆነ ህዝብ ቁጥር መጨመር ይታይባቸዋል ተብሎ ይገመታል። እና ኢንዲያ is expected to surpass China as the world most populated country around 2027 እናም ኢንዲያም ቻይናን በልጣ የህዝብ ቁጥሯ እንደሚጨምር ይታሰባል። በተለይ ደግሞ 2027 ላይ በልጣ ትሄዳለች ተብሎ ይገመታል ማለት ነው። ቀጣይ ደግሞ የምናየው 4.1.1 ላይ ነው population trend in less developed country የህዝብ ቁጥር መጨመር በጣም ዝቅተኛ የገቢ ምንጭ ያላቸው ሀገራቶች ላይ እንዴት ነው ስንል as you remember the rate of population increased around the world has shown in fluctuation trend over time እንግዲህ በቀድሙ ቶፒካችን ላይ እንዳየነው የህዝብ ቁጥር መጨመር ከጊዜ ወደ ጊዜ በጣም ለውጥ እየታየበት የመጣ ነው። population growth rate in less developed countries were relatively modest in the mid 18th century እንግዲህ population growth በእነዚህ ዝቅተኛ የገቢ ምንጭ ያላቸው ወይም ገቢ መጠን ያላቸው ሀገራቶች ላይ በሚድ 19 ሴንቸሪ በ18 ሴንቸሪ በ18ኛው ሴንቸሪ አጋማሽ ላይ መሀከለኛ የሆነ የህዝብ ቁጥር መጨመር የነበረባቸው since 1920 the rate of the natural increase is less developed countries rose to approach those in more developed countries and began to exceed in the 1930s and 1940s ከዛም ከ1920 ጀምሮ ግን ይሄ የህዝብ ቁጥር መጨመሩ በጣም እነዚህ ዝቅተኛ የገቢ ምንጭ ባላቸው ሀገሮች በጣም ከፍተኛ ሆኖ መምጣት ጀመረ። ከዛም አልፎ ከፍተኛ የገቢ ምንጭ ያላቸው ሀገራቶች ወይም ያደጉ ሀገራቶች ላይ አለፈ። እናም ከ1930 እስከ 1940 በነበረበት ጊዜ ማለት ነው። ሶ እነዚህ less developed countries began their demographic shift from high
birth to death rate to low birth and death rate somewhat later in the 20th century ከዛም በኋላ ነው እነዚህ ዝቅተኛ ገቢ ያላቸው ሀገራቶች ዴሞግራፊ ሽፍታቸው ስንመለከት ከፍተኛ የሆነ የህዝብ ቁጥር ከፍተኛ የሆነ ውልደትና የሞት መጠን ከዛ ግን ከ20ኛው ሴንቸሪ በኋላ ግን ይሄ የውልደት መጠኑና የሞት መጠኑ እየቀነሰ መጥቷል ማለት ነው። Since World War II, significant progress has been made in the provisions of medical facilities, disease management, piped water, improved housing, and the spirits of education in less developed world, all of which have led to the decrease in death rate, particularly among young peoples. ከሁለተኛው ዓለም ጦርነት በኋላ significant progress በጣም ጠቃሚ የሆኑ ለውጦች መጥተው ነበረ። አንደኛው the provisions of medical facilities ይሄ የሜዲካል ፋሲሊቲስ ወይም የህክምና መሳሪያዎች አቅርቦት መምጣት ዴዝ ማኔጅመንት የበሽታ መቀነስ ፓይፕድ ወተር ንጹህ ውሃ ማግኘት ኢምፕሩቭድ ሃውሲንግ ይሄ ያኗኗር ሁኔታቸው መለወጥ ስፕሪድ ኦፍ ኤጁኬሽን ኢን ሌስ ዴቨሎፕድ ካንትሪ ገና በማደግ ላይ ባሉ ሀገራቶች ላይ ትምህርት መስፋፋቱ which leads to decrease in death rate particularly among young people ይህ ደግሞ የሞት መጠኑን በተለይ ደግሞ በወጣቶች ላይ እንዲቀንስ አድርጎታል ማለት ነው። as a result በዚህም የተነሳ between 1980s up to 2010 the peoples of less developed countries nearly doubled እና በዚህም የተነሳ ከ1880 እስከ 2010 ድረስ የህዝቡ ቁጥሩ ቀደም ሲል ከነበረው ደብል ሆነ ሁለት እጥፍ ሆነ ማለት ነውና the populations of LDCs countries ወይም እነዚህ less developed countries is expected to rise from 855 million in 2011 to 1.67 billion by 2015 according to the estimates እንግዲህ በዚህም የተነሳ የነዚህ less developed countries ምንላቸው ገና በማደግ ላይ ባሉ ሀገራቶች በ2011 855 ሚሊዮን ህዝብ ሲኖራቸው ነገር ግን በ2050 1.67 ቢሊዮን ይጨምራሉ ተብሎ ይታሰባል ማለት ነው በግምቱ መሰረትና the Africa less developed countries had the highest population growth rates of 2.8% of per year between 1970s up to 2012 ነው እና የአፍሪካ ዝቅተኛ ሀገራቶች እንግዲህ ከፍተኛውን የግሮዝ ሬት የህዝብ መጨመር ሬቱን ይሄ ከፍተኛ የህዝብ ስርጭት መጨመሩን ይዘውታል 2.8 per year between ከ1970 እስከ 2012 ድረስ እንግዲህ በየአመቱ 2.8% ሲጨምሩ ነበር which was higher than the worldwide less developed average of 2.5% እንግዲህ ይሄ ከአቨሬጁ ሁሉ ያልፋል እንግዲህ ዓለም ላይ ዝቅተኛ ኢንካም ያላቸው ሀገራቶች ተብሎ የታሰበላቸው አቨሬጁ 2.5% ነገር ግን የአፍሪካ less developed countries ግን 2.8 ነው እና between 2019 and 2050 2/3 of the less developed nations are forecasted to see population growth with 40 of them expected to rise by more than 50% and 90 is likely to quadruple their population due to ongoing high fertility እና between በ2019 እና ከ2019 እና እስከ 2050 ድረስ 2/3 of less developed nations 2/3 የሚሆነው ገና በማደግ ላይ ያሉ ሀገራቶች are forecasted to see populationቸው እንዴት እየተተነበየ ነው እንዴት ይሆናል ተብሎ እየተተነበየ ነው with 40 of them expected አርባዎቹ የሚሆኑት with 40 of them expected to rise by more than 50% አርባው የሚሆኑት በ50% ይጨምራል ተብለው ይታሰባሉ 40% የሚሆኑት 50% አርባዎቹ 50% ይጨምራሉ ተብሏል 90 likely to quadruple their population due to the ongoing high fertility እናም 19 የሚሆኑት ደግሞ quadruple ማለት 4 እጥፍ ይጨምራሉ ተብሎ ይታሰባል ምክንያቱም ባላቸው high fertility ከፍተኛ የውልደት መጠን ማለት ነው rapid population increases in this on one of the most important issues confronting most developed countries እና ይሄ rapid population increase ከፍተኛ ፍጥነት የህዝብ ቁጥር መጨመር አንደኛው ይሄ በዴቨሎፒንግ ካንትሪ ገና በማደግ ላይ ባሉ ሀገራቶች ላይ የሚነሳ ትልቅ ኢሹ ትልቅ
ኢሹ ጉዳይ ነው እና rapid rising population adds to difficulty of eradicating poverty, improving quality of life, compacting hunger and malnutrition and improving the quality and the coverage of health and education system። ከፍተኛ የህዝብ ቁጥር መኖር አንደኛ ድህነትን ለመከላከል ከባድ ነው። የሰውን ህይወት ኳሊቲ ኦፍ ላይፍ የተሻሻለ ህይወት እንዳይኖሩ ኢምፕሩቭ ለማድረግም ከባድ ነው። ኮምፓክቲንግ ሃንገር ኤንድ ማልኒትሪሽን ይሄ ረሃብን ለመቀነስና የተመጣጠነ አመጋገብ እንዲኖር ለማድረግ ራሱ አይችልም። ኢምፕሩቪንግ ዘ ኳሊቲ ኤንድ ከቨሬጅ ኦፍ ሄልዝ ኤንድ ዴቨሎፕ ኤዱኬሽን ሲስተም እናም ደግሞ የተሻሻለ የጤና እና የትምህርት ሲስተም እንዳይኖር ያደርጋል ማለት ነው። The vast growth of many developing world cities have made it nearly hard for governments to provide appropriate infrastructures እና ይሄ ከፍተኛ የሆነ ህዝብ ቁጥር መኖሩ እነዚህ ገና በማደግ ላይ ባሉ ሀገራቶች ላይ ለኢንፍራስትራክቸር የተስተካከለ መሰረተ ልማት እንዳይኖር ራሱ መንግስት እንዳያዘጋጅ ከባድ ነው የሚሆነው። Furthermore, ከዛም በላይ ደግሞ the ever increasing rural to urban movements of workers and families is putting immense strains on the cities that are unprepared to handle the inflow። ሌላኛው ደግሞ ጭራሽ ከገጠር ወደ ከተማው የሚደረገው ስደት ወይም እንቅስቃሴ ሰራተኞችና ቤተሰቦች የተሻለ ህይወት ለማግኘት ወደ ከተማ የሚሰደዱበት ምክንያት ከተማዋ ደግሞ ይሄንን ከፍተኛ የሆነ የህዝብ ቁጥር ለመቀበል ዝግጁ ባለመሆኗ በጣም ትልቅ ችግር እየመጣ ነው ማለት ነው። Overcrowding, traffic congestions, inadequate sanitation and education facilities, the emergency of antisocial behaviors were consequence of rising population density። ሌላኛው ይሄ overcrowding በጣም ህዝቡ ማይግሬት በሚሰደድበት ጊዜ በጣም overcrowded ትራፊክ፣ የመንገድ መጨናነቅ፣ inadequate sanitation ምንድነው በቂ የሆነ ንጽህና አለመኖር፣ education facilities የተስተካከለ የትምህርት አቅርቦት፣ emergency of antisocial behavior ይሄ ለምንድነው ለአደጋ ጊዜ ከሚሆኑ ነገሮች ባልተዘጋጁበት ሁኔታ ያልተዘጋጁበት ሁኔታ እነዚህ ሁሉ ለፖፑሌሽን ራይዚንግ ችግሮች ናቸው። የህዝብ ቁጥር መጨመር የሚያመጣቸው ችግሮች ናቸው ማለት ነው። Another effect is in the growth of informal communities with no infrastructures or amenities. A related worry is that urbanization is encouraging on lands that were previously used for agriculture። ሌላኛው ኢፌክት ደግሞ ያመጣው ችግር ምንድነው? ምንም with no infrastructure ህዝቡ ኢንፍራስትራክቸር ምንም ምንድነው በቂ የሆነ መሰረተ ልማት በሌለበት ሁኔታ በሚመጣበት ጊዜ ሌላኛው urbanization is encouraging on lands that were previously used for agriculture። ቀደም ሲል መሬቱን ለእርሻ ይጠቀሙበት የነበረው መሬት ወላ ለurbanization ለመኖሪያ ቤትነት ማለት ነው እየሆነ ነው እና increased population density may be beneficial if it results in larger marketplaces, increased economic engagement, more intellectual exchanges, labor division ግን ይሄ የህዝብ ቁጥር መጨመር ራሱ አንዳንዴ ጥቅም ሊኖረው ይችላል። ለምሳሌ larger marketplace እንዲፈጠር ከፍተኛ የሆነ ገበያ እንዲፈጠር increased economic engagement በደንብ ኢኮኖሚክ ኢንጌጅመንት እንዲኖር more intellectual exchange በደንብ ይሄ የእውቀት ልውውጥ labor division ይሄ የስራ ክፍፍል እንዲኖር ያደርጋል። Recent reductions in the fertility have caused the population at working ages infertility have caused the population at working age from 25 to 31 years to expand faster than other age across most of the sub-Saharan Africa as well as the parts of Asia, Latin America and the Caribbean, allowing for faster economic growth። ይሄ recent reduction in fertility ዝቅተኛ የሆነ የወልደት መጠን አሁን ላይ መኖሩ ምን እንዲፈጠር አድርጎ ፖፑሌሽኑ ላይ ወይም የህዝብ ቁጥር ላይ የሰራተኛው ህዝብ ቁጥር እንዲጨምር አድርጎታል። በተለይ ከ25 አመት እስከ 64 አመት ያሉት እነዚህ working age የምንላቸው ወይም ሰራተኛ ወይም ጉልበት ያላቸው ኤጆች ናቸው እንዲፋፉ አድርጓቸዋል ማለት ነው። በተለይም ይሄ ሰብሳራን ካንትሪስ የታችኛው ሰሃራ አፍሪካ ሀገራቶች፣ ኤዥያ፣ ላቲን አሜሪካ፣ ካሪቢያን እነዚህ ምን እንዲሆኑ ያደርጋቸዋል? ያው ሰራተኛ ህዝብ ቁጥር ሲጨምር ኢኮኖሚ እንዲያድግ አድርጓል ማለት ነው። To reap the benefits of this demographic divide, governments must invest in education, health, particularly for young people, as well as establish an environment that promotes long-term economic growth. ይህንን እነዚህ to reap the benefits of this ይህን ዴሞግራፊክ ዲቪዥን መፈጠር ጥቅሙን ለማድረግ መንግስት ገቨርንመንት ይሄ ኤዱኬሽን ላይ ትምህርት ላይ ጤና ላይ መስራት አለበት። ፓርቲኩላሪ እነዚህ ያንግ በተለይ ወጣት ኤጆቹ ላይ ማለት ነው ምን ለማድረግ የተረጋጋ ረጅም የሆነ ኢኮኖሚ ግሮዝ ወይም ኢኮኖሚ እድገት እንዲመጣ ማለት ነው። because of low fertility and in certain cases significant rates of immigrations, the populations of the least 55 less developed nations are expected to shrink between 2090 up to 2050
ሎ ፈርቲሊቲ ቢኮዝ ኦፍ በዝቅተኛው የውልደት መጠን ምክንያት ዘ ኬዝ ኦፍ ሬት ኦፍ ኢሚግሬሽን በተለይ ከሀገር ኢሚግሬሽን የምንለው ከሀገር ውስጥ ወደ ውጭ የሚሰደዱ ህዝብ ሰዎች ቁጥር the populations of at least 55 less developed nations populations of at least 55 ዝቅተኛ የሆኑ ገና ዴቨሎፕድ ያደጉ ሀገራቶች ላይ ፖፑሌሽኑ ይቀንሳሉ ተብሎ ይታሰባል። ምክንያቱም የውልደት መጠን እየቀነሰ በመጣ ቁጥር ብዙ ነገር ማለት ህዝቡ ቁጥሩ ስለሚቀንስ የስራ እድልም ብዙ ነገር ይመቻቻል አይደል? ስለዚህ ህዝቡ አይሰደድም ከሀገር ውጭ። ስለዚህ ካልተሰደደ ደግሞ ተሰዶባቸው የሚሄዱ ሀገራቶች ሰዎች የሚሰደድባቸው ሀገሮች ለምሳሌ ከኢትዮጵያ ወደ አሜሪካ ከሆነ አሜሪካ የምትቀበለው ስደተኛ ቁጥር እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ከ2019 እስከ 2050 ድረስ ያለው ይቀንሳል ተብሎ ይገመታል ማለት ነው። ቡልጋሪያ፣ ላትቪያ፣ ሊቱዌኒያ፣ ዩክሬን and the Wallis and the Futuna Islands are expected to lose the most population between 2092 up to 2050 with lose exceeding to 80%. ነገር ግን እነዚህ ቡልጋሪያ፣ ሊቱዌኒያ፣ ዩክሬን፣ ዋሊስ የሚባሉ ፉኔል አይስላንድስ የሚባሉ ነገር ግን ያላቸውን ፖፑሌሽን በ2019 እስከ 2050 ድረስ ብዙ የህዝብ ቁጥር ይቀንሳል ተብሎ ይታሰባል። በ20% ይቀንሳል ተብሎ ይታሰባል ማለት ነው። ቀጣይ የምናየው ደግሞ 4.1.2 ላይ ፖፑሌሽን ትሬንድ ኢን ሞር ዴቨሎፕድ ካንትሪስ በጣም ያደጉ ሀገራቶች ላይ ደግሞ ፖፑሌሽን ትሬንድ ወይም ህዝብ ቁጥሩ ምን አይነት ነው የሚለውን ደግሞ እናያለን። እዚህ ላይ ደግሞ ኢን ሞር ዴቨሎፕድ ካንትሪስ ፖፑሌሽን ግሮዝ ሬትስ አር ሎወር ዛን ዞስ ኦፍ less developed countries they are going lower ይሄ በከፍተኛ እድገት ላይ ያሉ ሀገራቶችን የኢኮኖሚ ሀገራቶችን ስንመለከት የፖፑሌሽን መጠናቸው ወይም ፖፑሌሽን እድገታቸው ወይም ህዝብ ቁጥራቸው በጣም እየቀነሰ ነው የመጣው ከለስ ዴቨሎፕድ ካንትሪዎቹ ያነሰ ነው ኢቭን አሁንም እየቀነሰ ነው ያለውና unlike less developed countries the most important concern with more developed countries population stagnations accompanied by aging ምንድነው በተቃራኒው ምንድነው less developed countries ከዝቅተኛ developed countries በተቃራኒው በጣም ኮንሰርን የሆነው more developed country stagnation ነው በኤጂንግ ምክንያት የሚመጣ stagnation ነው as a result በዚህ ምክንያት the number of people of working age has decreased በዚህ የተነሳ ብዙ ሰው እየተወለደ ስላልሆነ working age እየቀነሰ ነው ማለት ነው a reduced potential support ratio in the effects of declining numbers of work age population እና reduced potential support ratio በቃ የሚሰራተኛው ሰው ቁጥር በጣም እየቀነሰ ነው ማለት ነው around the world the potential support ratio is currently decreasing around the world ዓለም ክፍል ላይ potential support ratio የምንላቸው የworking age younger age people ናቸው እነሱ በጣም እየቀነሱ ነው ለምሳሌ the potential support ratio in Japan is 1.8 ለምሳሌ which is the lowest in the world በጣም ወጣት ቁጥር የሌለበት ሀገር ነው ማለት ነው 1.8 ነው furthermore ከዛ በላይ ደግሞ 29 countries mostly in Europe and Caribbean already have support ratio of less than 3 እንግዲህ 29 የሚሆኑ አውሮፓ ውስጥና ካሪቢያን ውስጥ የሚገኙ ሀገራቶች ሰፖርት ሬሺዮአቸው ወይም እነዚህ የወጣት ህዝብ ቁጥራቸው ከ3 ያነሰ ነው by 2050 48 countries primarily in Europe, North America and Eastern and Southern Eastern Asia forecast to have potential support ratio of less than 2 እና በ250 ላይ በ2050 ላይ ደግሞ 48 የሚሆኑ አውሮፓ ውስጥ ኖርዝ አሜሪካ ውስጥና ኢስተርን እንደዚህም ሳውዝ ኢስት ኤዥያ ውስጥ የሚገኙ ሀገራቶች ይሄ ፖቴንሻል ሬሺዮ ሰፖርት ሬሺዮአቸው ከ2 ያንሳል ተብሎ ይገመታል እና the low potential support ratio value shows the potential impacts of population aging on the labor market and economic performance as well as the economic pressures that many countries will face in the coming decade as they seek to build and maintain public health care, pensions and social protection for the aged. እና ይሄ the low potential support ratio ይሄ ወጣት ህዝብ ቁጥር ማነስ ምን ያሳያል አንደኛ ይሄ ኤጂንግ ምንድነው ያዛውንት ህዝቦች ቁጥር መጨመር ያሳያል በመሆኑም ለማርኬት ውስጥ ወይም ለገበያ ውስጥ የሚውል ጉልበት አይኖርም ከዛም በኋላ አስዌላስ ደግሞ ኢኮኖሚክ ፕሬሸር ሀገራቶች ላይ ኢኮኖሚክ ፕሬሸር ኢኮኖሚካል ፕሬሸር ይፈጠርባቸዋል ይሄ ምንድነው አንደኛ ከፍተኛ ያዛውንት ቁጥር ሲኖር ያው ፐብሊክ ሄልዝ ኬር ያስፈልጋል ግዴታ ምንድነው የጤና ጣቢያዎች ፔንሽን ይሄ ምንድነው ጡረታ ክፍያዎች ሶሻል ፕሮቴክሽን ፎር ኤጅድ እና እነዚህ ደግሞ ለአዛውንቶች የሚሆን ደግሞ የማህበራዊ ጥበቃ ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው ቀጣይ የምናየው ርዕስ ላይ ደግሞ 4.2 factors responsible for accelerated population growth ምን ፋክተሮች ናቸው
የዓለም ቁጥር እንዲጨምር አሁን ላይ የዓለም ቁጥር እንዲጨምር ያደረጉት ያሉት ፋክተሮች ምንድናቸው የሚለውን እናያለን። several variables may contribute to faster population increase on global scale in developing countries በጣም ብዙ ምክንያቶች እነዚህ በተለይ በማደግ ላይ ባሉ ሀገራቶች ላይ ህዝብ ቁጥር እንዲጨምር የሚያደርጉ ብዙ ምክንያቶች አሉ። among most important are the advanced in agriculture which ensures human security and continued life አንደኛው ምንድነው ይሄ የተሻሻለ አግሪካልቸር በደንብ አግሪካልቸር ወይም ግብርና መኖሩ የሰው ልጅ ሴኩሪቲ ወይም ደህንነቱ የተጠበቀና ህይወት እንዲኖር ቀጣይነት እንዲኖር ስላደረገው ነው። the growth of organized agricultural communities allowed for more worker specialization which leads to developments of market economy and urban society ይሄ ደግሞ ኦርጋናይዝድ የሆነ አግሪካልቸር በደንብ የተስተካከለ የአግሪካልቸራል ወይም የግብርና ማህበረሰብ ካለ allowed more worker specialized በደንብ ብዙ ሰራተኛ እንዲኖር ያደርጋል። ይሄ ደግሞ ማርኬት ኢኮኖሚ ወይም ገበያው እንዲስፋፋ እንዲያድግ ያደርጋል እና አርበን ሶሳይቲ ወይም የከተማ ማህበረሰብ እንዲጨምር ያደርጋል። this was the second major element that significantly boosted the population of this society ይሄ ሁለተኛው ሜጀር ኤሌመንት ነው ከፍተኛ የህዝብ ቁጥር እንዲኖር ያደረገው ማለት ነው። the third major factors of high population rise was accompanied by new social and economic development ሶስተኛው ደግሞ ከፍተኛ የህዝብ ቁጥር እንዲኖር ያደረገው አዲስ የሆነ ሶሻል እና ኢኮኖሚክ እድገት መምጣቱ ነው። increased economic output was made possible by revolutions in agriculture industry which are accompanied by a quick and steadily increased population ነው። ይሄኛው ደግሞ increased economic outcomes ይሄ በደንብ በኢንዱስትሪ increased የሆነ outcome ኢኮኖሚካሊ outcome በደንብ ውጤት ሲኖር ማለትም በተሻሻለ አግሪካልቸር በተሻሻለ ግብርናና ኢንዱስትሪ የሚመጡ ውጤቶች በብዛታቸው የህዝብ ቁጥር እንዲጨምር አድርጎታል ማለት ነው። as a result for agriculture technology ሌላኛው ደግሞ as a result of agriculture technology which enables society to produce more food from limited income population growth rate changed dramatically during the industrial revolution ሌላኛው ደግሞ ይሄ አግሪካልቸራል ቴክኖሎጂ በአግሪካልቸር ቴክኖሎጂ የአግሪካልቸር ቴክኖሎጂ መኖር የአግሪካልቸር ቴክኖሎጂ መምጣት ሶሳይቲን የተሻሻለ ሞር የተሻለ ምግብ ፉድ የተሻለ ምግብ እንዲመጣ ማድረጉ ሊሚትድ ኢንፑትስ ፍሮም ሊሚትድ ኢንፑትስ እና ፖፑሌሽን ግሮዝ ሬት ቼንጅ ድራማቲካሊ ዱሪንግ ከዛ በኢንዱስትሪያል ሬቮሉሽን ጊዜ በዚህም የተነሳ የፖፑሌሽኑ የህዝብ ቁጥር መጨመሩ በጣም ጨመረ ማለት ነው። በጣም ጨመረ ማለት ነውና over successive generations as food source increased the average levels of nourishment increased and the vulnerability to chronic and communicable disease decreased and successive generation as a food increased በጣም ብዙ የምግብ የማምረት አቅም ሲኖር the average level of nourishment increased ይሄ average level ወይም የተመጣጠነ ምግብ መብላት ጨመረ። በዚህም ጊዜ እነዚህ በጣም vulnerable የሆኑ በጣም ክሮኒክ በሽታዎች በጣም ሰው ገዳይ የሆኑ በሽታዎች ደግሞ ቀነሰ ማለት ነው። በዚህም ጊዜ ደግሞ የህዝብ ቁጥር ይጨምራል ያው የሚሞት ሰው ሲቀንስ። The overall reduction in the death rate has been the most important factors in the real expansion of the population thanks to advances in medical knowledge and improvement in public health በቃ በአጠቃላይ ይሄ ለሞት ቁጥር መቀነስ ምክንያት ለህዝብ ቁጥር መጨመር ምክንያት ነው። ምክንያቱም ሜዲካል ኖሌጅ አሁን ላይ የተሻሻለ የህክምና እውቀት መኖሩ እና ደግሞ ጤና ጣቢያዎች መኖራቸው የሰው ልጅ ሞት እንዲቀንስ አድርጎታል። በዚህ ጊዜ ደግሞ የህዝብ ቁጥር ጨምሯል ማለት ነው። እነዚህ ፋክተሮች ናቸው። as a result of lower death rate ዝቅተኛ የሆነ የህዝብ ቁጥር ሞት መኖር population growth accelerates at first በቃ አንደኛ የሞት ቁጥር ማነስ በመጀመሪያ በጣም የህዝብ ቁጥር እንዲጨምር ያደርጋል። if people from diverse countries travel to specific sections of the world for example the North America and establishes themselves there the receiving country may suffer from overpopulation ሌላኛው ደግሞ if people አንድ ሰው ከሀገሩ ተነስቶ ወደ ሌላ ሀገር ሲሰደድ ለምሳሌ for example ኖርዝ አሜሪካ ኤንድ ስታብሊሽ ወደ ኖርዝ አሜሪካ ሄዶ ህይወቱን እዛ የሚኖር ከሆነ ኖርዝ አሜሪካ ምን ይሆናል ኦቨር ፖፑሌሽን ውስጥ ገባል ከፍተኛ የህዝብ ቁጥር ይኖርባታል ከሌላ ቦታ ተሰደው ሲሄዱባቸው ማለት ነው። higher levels of literacy make it more difficult to compress the negative consequences of rapid population increase and employ efforts to slow it down use of contraceptives ሌላኛው ደግሞ ይሄ ራሱ የተማሪው ሰው ቁጥር አለመኖር ወይም የማህይም ቁጥር ማህይም ነው የሚባለው አይደል የማህይም ቁጥር ከፍተኛ መሆን ራሱ አንደኛው የህዝብ ቁጥር መጨመር ኔጌቲቭ ኢምፓክት አለው። ምክንያቱም ሰው ባልተማረ ቁጥር የቤተሰብ ቁጥሩን አይመጥንም። ስለዚህ ለምሳሌ ዩዝ ኦፍ የተማሩ ሰዎች ናቸው በብዛት ዩዝ ኦፍ ኮንትራሴፕቲቭስ የሚጠቀሙት ወይም ይሄ የእርግዝና መከላከያ
መድኃኒቶች የሚጠቀሙት ሰው ያልተማሩ ሰዎች ግን ይሄን ብዙ ስለማይጠቀሙ ለህዝብ ቁጥር መጨመር ሌላኛው ምክንያት ነው። most rural societies oppose using family planning measures owing to lack of information ብዙ የገጠር ሶሳይቲዎች ወይም ብዙ የገጠር ማህበረሰቦች ደግሞ ይሄ ፋሚሊ ፕላኒንግ ወይም ይሄ የቤተሰብ ምጣኔ የሚለውን አይቀበሉትም ባላቸው የኢንፎርሜሽን እጥረት ምክንያት ማለት ነው። ሶ ይሄን ይመስላል። ቀጣዩ ርዕሳችን ላይ ደግሞ 4.2.1 እናያለን።